va être une comédie absurde, avec du suspense. Il va y avoir des fantômes qui vont s'amuser à faire peur aux gens. La fin est arrivée. Tu dois devenir mon enfant. Et puis, qu'est-ce qui se passe après? Et puis, ils vont rencontrer un gars qui s'appelle Guillaume, mais il va le... il va leur jouer... il va leur jouer... Allô? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Qu'est-ce que tu fais ici? Je sais pas. Viens mon fils, parle-moi de tes péchés. Qui êtes-vous? Qu'est-ce que vous me voulez? Oh! Qu'est-ce qui se passe ici? Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Guillaume? Oh, t'as plus de fièvre. Tu te sens mieux? Maman, j'ai une meilleure idée pour mon film.